Kunkujang Keitaya, UDP 779, NPP 592. Very good. Assalamu alaikum, Gambiyankoolu. Assalamu alaikum, everyone. Ŋa ali bee kontoŋ kendeke. M be a fo la alhamdulillahi rabbil alamin. M meeta meŋ batu kaŋ. M be wo le kono saayiŋ, kuu baa te i loŋ na, anduŋ ko meŋ keta koto ka be koyi la le. Bari meŋ faŋo je naa ye n sii jaŋ, baawo dookuulaalu be i la dookuwo la, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, moo wo moo i la yaa mu meŋ ti i ka wo le ke, i la dookuu mu meŋ ti i be wo le ke noo la. Meŋ mu tiima la dookuwo ti, tiima be media to, a be tara la wo le to. Meŋ mu doo fanaŋ na dookuwo ti, wo ye a je ko politikoo la dookuwo ti, a be taa loo la parliamentary election le, wo fanaŋ na dookuwo ye ke wo ti. Ntolu diyaamulaalu la diyaamoo mu meŋ ti, m be wo ke la. My warning is strictly going to IEC. I want you to, dama buga ngeen partager audio bi a ye taa. Niŋ m be sii wo sii, wo le fisaa ti, ŋa a je le meŋ keta presidential election. Ntolu le election results o soto jaŋ, results olu mennu ye a loŋ ko they are the correct results from the polling agents. Ŋa results olu soto le, results olu mennu ye a loŋ ko i bota le exactly like this, i bota polling agent olu le yaa. Bari kabiriŋ a futata IEC ma, i ye results olu muta le, i ye i faliŋ. M be a fo la Momar Njie niŋ a la moolu ye ko, this is the life of Gambian people. I think you have seen the example. Fondinkeelu ye i niyolu le laa. I ko i be faa la le, bari meŋ mu tooɲaa ti, wo be funtiŋ na le i la karte kesoo to, suuɲaa le buloo kono. I ko i la right niŋ i la kaŋo te soosoo noo la. So m be meŋ fo la ali ye wo le ko, if you want peace in this country, make sure Gambia diŋolu la kaŋo mu meŋ ti, ali ye a respect. Ali ye a make sure Gambia diŋolu la kaŋo mu meŋ ti, Momar Njie, ali ye a respect. Don't come here, i ko ŋa n na right results soto already, and we have, ŋa announce le moo ɲaa bee ɲaa be a la. Ali ye taa sii, ali la jee, you come up with another results. If you do that in this country, ali be meŋ je la a be koleyaa la, mandaa te diyaa la ali ye. Bankoo diŋolu pareeta le, konkoo le be bankoo diŋolu kaŋ, mindoo le be bankoo diŋolu kaŋ, bankoo diŋo jamaa le jusu bota mennu siita, i ye a miira ko niŋ i ye kartee fayi, i la kartee be suuɲaa la le, dantaŋolu mennu fintita i la kartee kesoo be ɲaameŋ, ali a konti wo ɲaama. Polling agentolu ye meŋ safee i la kumoo nte, niŋ a tara atolu IEC, ali ka ali taa le be loo la, ali la kumakaŋo, wo le mu tooɲaa ti, then there is no use of polling agentolu. Niŋ i ye a je polling agentolu sotota, wolu mu ali la apparentelu le ti, i ye meŋ je banta, i ye a sika, i ye a samba ali ye, atolu ye a finally fo. Bari saayiŋ polling agentolu mennu be i buloo kono, niŋ ali ye a muta, ali ye a yeremandi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Billahi, wallahi, tallahi, kuu be laa la, buloo te laa la kaŋ. It's not a threat, it's the fact. Moo wo moo niŋ UDP le boyita, a ye seneyaa set ko UDP le boyita. Ala maŋ tanka la wo la. Niŋ NPP le boyita, a ye seneyaa set ko NPP le boyita. Niŋ itolu le gaɲeeta, a ye seneyaa set. Niŋ UDP le gaɲeeta, a ye seneyaa set. N na karee maŋ suulaa la koteke. Ali ye moolu la eleksioŋo muta le, ali ye a bee duŋ ɲoo kono. Ali ye baŋ Gambia bundi bula nambaroo kono. Ali maŋ bankoo dookuu tumoo meŋ na. Ali maŋ feŋ loŋ banku dookuwo to. Ali maŋ feŋ loŋ banku samboo to. Ali maŋ a loŋ meŋ mu economics ti. Ali ye bankoo bee ke baayee ti. Ali be moo bee threaten la. Silaŋ moolu ko be ŋa daalaa le siti. Niŋ meŋ tawuta fo i taata, ali taata ɲiŋ IEC kono. Gambia diŋolu bee be deeriŋ, ali bee funta, ali ye audio ke. Ali ye strike against this. A ye a je ko ali be soobeyaa la, i ye a je ko you have learned from the past. I ye criminal act meŋ ke in the past, you have seen it. Ali ye a tandi le ko niŋ meŋ taata i mansa ta, fo ali ye moolu la karte kesoo muta, ali ye a yeremandi ŋen dakar naa seko, ali ye a ke naka sudut noonu. Kuu be ke la ma, ate, ali bi taa la a na tulu mutoolu kono, jamba mutoolu, ali be a saata la ali te a moyi la. Kunuŋ ka ali ye fondinkee je le. I pareeta le, i maŋ a baayi, i funtita le, i taata loo boodaalu to. I ye bari, i ye konkoo dii faŋo la, i ye a taa, i ye a ke i taa ti. I ye mindoo dii faŋo la, i ye a ke i taa ti, i maŋ i la suŋolu teyi. I fanikeeta banta kunuŋ, i ye a saha ne le bee de. Ali ka criminal, ali ka ali haɲita ɲaa wo ɲaa. Bari ɲiŋ fondinkee pareeta ali kamma le. I ye jumaa le kenke, i ye jumaa le lipa. Ali be report la, moolu buka atolu la report moyi. Atolu ka ali be ali la kuwolu bee ke la tilimbaliyaa le ti. Aniŋ Ala mutabaliyaa, kuwo doolu be jee, laabaliyaa Ala la, aniŋ Ala mutabaliyaa loŋ kuwo doolu ti. Bari nte be n na warning dii, m maŋ a dii moo la, wo keebaariŋo ɲiŋ. M be a dii la a niŋ a diŋo la, baawo bunch of tribalist le mu i ti. N ɲaa be a diŋo la, a be maaɲaa meŋ na, a ko ate be tribal, i ye taa kartee fayi doo ye, wo le fisaata i ye a fayi UDP, baawo i ye a Mandinka muta le. Bari kuu baa te i loŋ na, niŋ i ye UDP bondi Gambia bankoo kaŋ, feŋ maŋ tu jee. So, m be meŋ fota wo le mu ko, m maŋ bala moo la right la. Moo wo moo i lafita taa la daameŋ to doroŋ, that is your right to go and vote anywhere. Bari Gambia diŋolu la vote, i la karte, kuŋ konkoŋ kana maa meŋ be polling agentolu bulu. Ali ye a fo Alieu Mamariya Njie ko, Gambia diŋolu ko, mennu be polling agentolu buloo kono, ye a make sure your results o fintita, wallahi n kalita Mansoo la. M be a fo la ali ye ko ntolu la dookuwo mu ɲiŋ ne, mennu be dookuwo, wolu ye la campaign doo, ntolu la dookuwo mu diyaamoo. Results o ɲiŋ, you make sure results o meŋ be polling agentolu bulu, ali ye wo results o samba naŋ. Results o meŋ naata nte bulu presidential election from the polling agent, niŋ wo results o kaŋ, ŋa wo results o read, Lawyer Darboe ye Barrow buutee ɲaameŋ fo, a maŋ ke domandiŋ ti. Ali ye a bee manipulate, ali ye a juku jaka. Don't try it on this one. Ñu ne caga benn yoon nga koy naxee, du ñaari yoon. Tulu bundir kiliŋo a ka kuŋo dimi. A ka, hey. Balaa buka ɲaa teyi de. N ko wo le, i ka a fo ɲaama wo ɲaama Mandinkoolu. So m be a fo la Mamar Njie ye ko, and I am urging every Gambian. Billahi wallahi tallahi, moo wo moo ye a loŋ ko ali maŋ kuu la korosi kuwo kono. Tribalism niŋ fanjawuyaa le be, moo wo moo be a la poosoo miira la, wo le be keeriŋ Gambia bankoo kaŋ. Feŋ feŋ ye a loŋ ko i mu Gambia diŋo ti, i te Gambia moo la ɲoro. Ntolu mennu be Gambia, n na kuwo ye ali balafaa le. The future of your kids and your, ali la alifaalu siidulaa puru i ye i la faramansoo soto, i ye i la kaŋo soto aniŋ i la ɲantoo. Come out and make a video ka warning dii Mamar Njie la ka a fo a ye ko n na election results o ɲiŋ meŋ funtita, a make sure wo ye funti naŋ. Ɲiŋ results olu meŋ ke karaŋ na, ɲiŋ keebaariŋo ye a tara tara a ye wo funtindi naŋ. Niŋ i maŋ wo funtindi naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, m be ɲoo loŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. Don't even try it. Ɲiŋ polling agents olu ye results o meŋ funtindi naŋ. Ali ye moo ne ko the last time ko m maŋ ali wo noo. Bari saayiŋ nte m be a fo la, ɲiŋ results o meŋ be funti la naŋ janniŋ tala 6, ali si a make sure. M be on the ground ne de, m be a kaŋ. Anduŋ ŋa a fo i ye ne i la results olu ye futa m ma naŋ jaŋ. N ka itolu le batu, i be komboo sobi kaŋ, i maŋ pare. I ko i ka taa kele seli maafaŋo. So nte be meŋ fo la ali ye ko wo le mu ko, ali la results olu, n na results olu meŋ ŋa i karaŋ, a funtita naŋ, ɲiŋ sunkari baa kataŋ kono. Konkoo niŋ mindoo be moolu la. M funtita naŋ, Gambia diŋolu be jusu booriŋ. Niŋ ali ka ali bee kamfandi la kuu kaŋ, a te beteyaa la ali fee. N ko ali ye a je le nomba meŋ funtita. Moolu maŋ karte fayi de. Jusuboo niŋ kamfaa le be Gambia diŋolu la. I maŋ soŋ karte fayi la. Don't even go there. Make sure you bring out the right results. Nte be wo le soto la, ŋa meŋ soto IEC ye, m be ɲiŋ temboo meŋ to, m be ɲiŋ siyoo ma, aniŋ m be ɲiŋ waatoo meŋ to. Nte wo soto m be meŋ fo le. Wasalaam.